Demi nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus, amin. Allah Bapa pemilik hidup kami, puji syukur dan terima kasih untuk tahun 2021 yang bisa kami lalui. Di tahun ini ada begitu banyak berkat dan perlindungan-Mu telah kami terima dengan berlimpah di tahun ini. Melewati suka dan duka, tidak terasa kami telah Engkau bawa hingga di penghujung tahun ini. Ada begitu banyak sukacita, kebahagiaan yang Engkau perkenankan kami terima. Dan juga ada kesedihan, tangis dan air mata terjadi di dalam hidup kami. Ini semua menciptakan luka yang membutuhkan kesembuhan. Agar kenangan pahit ini tidak jadi penyebab penghalang kebahagiaan kami di masa depan. Sudilah Tuhan mengusap air mata kami. Bantu kami untuk tidak menetap di masa lalu ini yang buruk. Biarlah kesedihan yang dipendam hanyalah milik orang-orang yang tidak bertuhan. Kami memiliki Engkau Tuhan yang tahu menggendong kami melalui badai hingga selamat menuju kemenangan. Bantu kami meninggalkan kesusahan di tahun 2021 untuk mengarahkan pandangan kami ke depan, menjemput berkat demi berkat yang Engkau sediakan di tahun 2022. Arahkanlah mata kami Tuhan untuk melihat ke depan dan melupakan segala yang buruk di belakang kami. Singkirkan penghalang dari masa lalu agar kami bisa meraih sukses yang telah Engkau rancangkan bagi kami di hari-hari yang Engkau jadikan di tahun 2022. Bantu kami untuk mengenang tahun 2021 sebagai kenangan yang indah. Bahkan segala duka, air mata dan kesusahan yang terjadi tidak lagi memiliki luka yang membebani. Tapi izinkan kami meninggalkan tahun 2021 dengan hati yang penuh damai dan sukacita, bersyukur untuk semua yang terjadi apapun itu. Percaya jika Tuhan izinkan itu berarti yang terbaik bagi kami. Terima kasih Tuhan untuk tahun 2021 yang indah. Terima kasih Engkau luputkan kami dari wabah yang mematikan. Terima kasih untuk hari demi hari di tahun 2021. Dan sekarang kami akan memasuki tahun 2022. Kami tidak tahu apa yang akan terjadi di tahun 2022. Tapi kami tahu Engkau akan tetap bersama kami melewati hari demi hari. Kami percaya ada berkat yang melimpah Engkau sediakan bagi kami di tahun 2022. Berkat yang tidak terpikirkan oleh kami telah Engkau sediakan. Pegang tangan kami Tuhan dan jangan lepaskan. Jangan tinggalkan kami di saat kelemahan kami. Angkat jika kami jatuh. Tuntun kami Tuhan pada jalan kebenaran-Mu. Raih kami Tuhan, jangan biarkan kami tinggal dalam kegelapan. Bawa kami untuk hidup seperti para kudus-Mu yang berjalan dalam kebenaran-Mu. Akan ada banyak tantangan dan rintangan yang mungkin menghadang langkah kami di tahun 2022. Karena itu kami mohon Tuhan, tetaplah beserta kami. Peluk erat kami melalui gelapnya malam. Kekuatan dan perlindungan-Mu sangatlah berarti bagi kami Tuhan. Dan kami mohon berikan itu selalu menjadi milik kami di tahun 2022. Kirim para malaikat-Mu untuk menolong kami. Supaya Bunda-Mu Maria selalu menyertai kami dengan doa-doa dan kasih keibuannya. Kami tahu juga para kudus-Mu ada di sekeliling kami, bagai awan yang mengelilingi kami. Jadikan doa dan roh semangat hidup mereka bantu kami jalani hidup ini hingga kami meraih mahkota abadi seperti mereka. Kami mau menjalani tahun 2022 ini bersama-Mu Tuhan dan bersama seluruh laskar surgawi. Kami tahu jika Tuhan ada beserta kami hingga saat ini,
Kami tahu engkau juga akan ada di masa depan kami. Kami tidak akan takut jalani hidup ini. Kami tahu di tahun 2022 ada Tuhan bersama Bunda Maria dan semua orang kudus serta para malaikat akan berjalan bersama kami. Selamat tinggal tahun 2021. Selamat datang tahun 2022. Biarlah tahun 2021 menjadi kenangan yang indah, dan kami siap meraih berkat yang Tuhan sediakan di tahun 2022. Terima kasih Tuhan. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu. Datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rejeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Demi nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin.